Dawno, dawno temu, za górami, za lasami mieszkał mały chłopiec z wielkimi marzeniami. Miał jedno marzenie, las, przy którym mieszka, przemierzać na moto. Pasja jego dyrygentka, zaczynał powoli od tych małych maszyn. Rodzice go wspierali, nie próbowali odstraszyć. Kupili pierwsze moto, niby tylko 50. Właśnie z takich nasion jego pasja wyrosła. Przelatał kilka lat, na kładzie to nie było to. Przyszedł i powiedział: tato, kup mi motor. Tata się zgodził, chłopiec skacze z radości. Chiński 125, rozwój pasji przesądził. Pierwsze gleby wcale chłopca nie zraziły. Kochał, gdy czuł przypływ adrenaliny. Potrafił jeździć po pięknym lesie godzinami. Nigdy się nie nudził, układał pasję jak origami. Poczuł, że pragnie mieć tego więcej. W to, co robił, wkładał całe swoje serce. Przed motorem klęczał łzy, płynęły ze szczęścia. Budował swoje szczęście na małych cegiełkach. Z koleżanką pisał, dowiedział się o klubie. W tym wersie chciałbym podziękować Zuzie. Chłopiec zapisał się, MT Rozdzielec, na klubowy tor. Zaprosił go prezes. Już następnego dnia chłopiec poznaje motocross. Na powrocie chłopiec zaliczył glebę mocną. Szli na asfalcie tylko przetarta skóra. Pasji nie zatrzymałaby nawet lodowa góra. Zima przyszła, serce bez motoru krwawi. Wreszcie chłopiec zaczął o motocrossie marzy. Lepszy sprzęt i na torze bardzo częsty tren.